Nkosi, ngoba Ndiphile amandla ndiyawadinga. Kuba ndivile nokuba ziyahluleka. Kuba sendiyacenga Nkosi, akuba ndiphile amandla namandla ndiyawadinga kuba ndiphile nokuba Sihambe sibuyele emakhaya, kodwa uThixo yena nokunyaka soyophela. Noma soyophela unyaka, unguThixo lenceba, unguThixo lenceba, uhlanganise ngenjongo apho. Haleluya, haleluya, haleluya. Tata, angeke sifuna ukubuyela emakhaya singanazana noba sesigoduka. Haleluya, haleluya. Hebrews chapter 13 lithi izwi lenkosi, indwendwe ziyabuya. Haleluya, haleluya. Hleze sithi senze njalo kanti sibuka izithunywa zamazulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tata, ndiyacela nje ngokuzithoba okukhulu uzosibulisa nizaziselile sizobuyela emakhaya. Haleluya, haleluya. Hayi, language yona inye yaseSwatini yalapha. No ithethe imabini wamathixo ukuthi bazawundiva aba bantu, hayi bazawuva straight. Haleluya, ilanguage inye. Haleluya. Zake zatshona eSwatini kwenye igame, sithi sizama ukubuya eKapa, zawutshona khona. Sabona sasithi border case, athi welcome to Swatini. Asuke eMpangeni sidrayiva sithi sizibuyela ngase-Western Cape, udrayiva wethu walahleka wabheka phambili. Sathi xa singena kwaNongoma, ndithi bawo Nongoma lo, and Nongoma siyaphambili ngoku, lo driver no siyangasemthatha ngoku.